kan zumhmi kong kha chim ka duh. The object of our faith ka ti lai. Zumtu nih kan zumhmi tiah ti lai. Zumtu nih kan kan zumhmi tiah tla ka lai. Zumtu nih hin zeidah kan zumhmi a si ti hi vun zoh ta ka duh a si. Ahodah ka van hal hnga tiah cun inn ngeitu pa ṭheo hi ho pa? Pungpung pa. Pungpung pa. Pungpung te. Ha. Pungpung nu zong nih cun na ko kan nih hi pungpung nu le pa te kan lo ti zong cu chim ve bak hlah. Inn hei hlan chap chap i nan fa min da si hei ti te na kha. Inn hal tuk ka lo lai ka ti. Pungpung nu le pa mung nu san kai lo cu. Chunpa te za kan thak khel ko nain fa min zong a chim lo. Atu cu minem na ngei tikah kan fa min na chim hmasa bik lai te. Mung mung pa Pathian na zum ko lo mei? Si Pathian na zum. Pathian na zum ah hin zei khi dah na zumh ve mi si? Pathian ka zumh lai maw? Oh, Pathian cu na zum ti. A zeidah na zumh? Zungzal nunnak. Zungzal nunnak. Chim thluahmah ko. Pathian na zumh si mei? Pathian na zumh ah hin zeidah na zumh mi si? Zungzal nunnak. Mah kha si ahcun zei ruangah dah Pathian na zumh in ti maw zungzal nunnak hmu ka duh caan na ti lai cun ka me kun khan van ngei hna. Pathian na zumh tikah zeidah na zumh mi si? A zei kha dah na zumh? A um ma na zumh maw, ṭhawn ma na zumh maw, a pha ma na zumh maw, dawtnak ma na zumh maw, a zeidah na zumh? Ha? Zungzal zungzal nunnak ngei. Ha? Zungzal nunnak ngei. Zungzal nunnak a pe khotu si ti kha na zum ti. A fapa ngeihchun te kha a pek. Caah Pathian na zumh ah zeidah na zumh? What do you believe about God? Siamtu a si na ka Okay. Siam. Oh, mah kha a chim mah kha mekhun mekhun na phi kha na ke na ziak te Pathian cu kan zumh kan zumh dih cu na kan zumhmi tu kha ai lo cu. Zeidah kan upa nih ani kha hmung pa si ani kha a min ka vun auh a min kha vun ka bawk lai ani kha cu nan auh ke na vun ti ve cang lai cu. Zeitin dah kan auh? Pakhung, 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 kha pakhung. Pakhung nih cun Pathian a zumh tikah Pathian hi sertu a si kha ka zumh ee ti. Kan nang enge Mawite. Oh. Mawite zeidah na zumh ve? Pathian na zumh cu ka theih ko. Pathian na zumh a zeidah na zumh? Anih nih cun bukhum nih cun Pathian ka zumh ti khan sertu si. Ziang hmuahhmuah sersiamtu a si. Ziang hmuahhmuah sersiamtu a si kanmah Powerful God ti khan na zumh te. A zeizong vialte cung i zei? Pakhat na zumh mi si tak ko te. Ka zeizong vialte zei nawl ngeitu si ti khan na zumh te. Hodah chim ka ko u hi tah a chim kho hmanh si maw? Kan bia le nangmah tal nih ta. Pathian zum ti cu zum tla si ka zum si mei a ti ngai ka ti. Ka chim Pathian cu zei a si? Zumtlak Pathian si. Zumtlak Pathian si ka ti. Zumtlak ka si ta ka zum. Ka pi ne nge soi ve. Sual in sualnak chungin a ka kan a ka khamhtu a si ti khan nang nang bang ke duh na nei a bang cia thu a bia a thu ti cu a bia ti a bia ti cu a thong te si a bia cu very general si kha kha Okay, cucu na ngei lo si Matupi lei ta zei idea na ngei ma? Sertu Pathian si ruangah khan. Sertu Pathian si ruangah kan secretary pa ta. Pathian cu Pathian si cang zum bak ko. Pathian a si caah. Veikha James ka van zoh ta hmanh seh. Baibal caang cu kan van i bawm hna lai maw? Ka van hmuh ve mi kha ka van hmuh ko hi James lam nih thei kuan kha. Pathian cu pakhat nan i ring maw? Kha kha hukum ah khan thang deuh khan nan Thang deuh in ti. Pathian cu pakhat a ni ti i ring an i maw? Kha Pathian pakhat a um ti hi hellfire nih nan zumh ti a ṭha lu tuk. Kha a tang ko rel rih. Ramhuai te poi nan dingah an ṭhi a si. Ramhuai te pawl khi khuachia khuamang zong nih an zumh tuknak ah hin a therh dih hna ti. Nannih cu an therh hna lo he. Ramhuai cu Pathian nih a zumh tuk cu a um zong a zumh cu zeimaw na therh cu a power a zumh cu sertu a si zong kha a zumh cu a zumh tuknak ah zei a kur dih cu. Nangmah nih ma Pathian na zum deuh ramhuai nih na Pathian zum deuh? Kei ai ramhuai na kha ciang. A ciang a ti hlei ne ri dah ti. Ramhuai zong nih a zum tuk na ti cu. Nang cu na zumhnak na zeihmanh tel lo ani cu ramhuai cu zumh tuknak ah a therh dih cu. Mah cak cun atu i nan zumhmi hi ramhuai zumh ning bak si. Mi hi ramhuai nih a zumh. Demon nih hin faith a nei ve, zumhnak a nei. A zumhmi cu zei na zumh te cun Pathian cu sertu a si ti a zumh. Cun nawlngeitu chinchin a zumh tuk le a therh dih hna hi nawlngeitu si zumh cah si cu. Cun Pathian hi a kan i a ti bakmi zumhnak Pathian a si zong hi a theih tuk cu. Pathian a si ti hi a zumh ning cu secretary pa a zumh tuk mi hi nan chimmi hi a tlawm tuk rih. Khuachia nih zeitluk in a zumh cun Pathian hi dawtnak Pathian a si ti a hngalh, velngeitu Bawipa a si ti a hngalh, a thiangmi a si ti a hngalh, powerful God a si ti zong kha a hngalh i hi pawl vialte hi Pathian nih Pathian nih Mirang holh fawi deuh kan si ahcun Pathian nih God nature pawl kha si. Midang ka chim God attributes ka ti lai i Pathian nih a ziaza a sinak pawl kha an si cu. Mi zumh ding si lo cu. Mah cu pei Bible in ka zoh lengmang i Laitlang kan pa le pawl hi an zumh tuk buin hell an rak kal lai ti ka siang chin lengmang cu. Yang bak ṭha tein ngai hmanh kan i palh ning kha mu. Mi hi Bible kong lung deuh deuh an pe e tu hi kan ruah ning zat in van a kai dingmi hi tlawm chin dawh pei kan si ko hi. Piangthar Pathian ka zum tuk ai timi pawl zong hi a nganmi kan tam hlah maw? Ka thin a phan chin lengmang nak cu piangpa mi ruang a si cu. Pathian sertu a si. Pathian nih sertu a si hna na zumh si ahcun na zumh bu tein hell ah na kal lai. Nawlngeitu, zumhtlak, Pathian a si caah dawtnak Pathian velngeitu, ṭhami, powerful God tiah na zumh ahcun na zumh bu tein hell ah na kal ko lai ti chim. Hi pawl hi zeidah a si ti cun Pathian i attributes a sinak kha si. Pathian cu dawtnak si, Pathian cu thiangmi si, Pathian cu velngeitu Pathian si, Pathian cu khamh hmangmi si, Pathian cu a lungsaumi si, Pathian cu ngaithiamtu a si ti kha Pathian nih a zeidah si? A nature a si cu. Mah kha a nature kha na zumhmi kha a ṭha tuk. A hmaan zong a hmaan van kainak si. Zeimaw dah si lo ti cun khuachia zong nih dawh a zumh tuk cu nangmah nakin Pathian sinak attribute vialte kha a hngalh dih cu. Mah cun khuachia nih a zumhmi hi hi Pathian nih a nature ka ti lai cu Pathian atu na vun chimmi vialte hi Pathian sinak lawng te an si. Hi na zumhmi le na theihmi an ṭha ko. Sihmanhsehlaw hihi Pathian nih zumh a kan fialmi a si lo ti hi na hmaisa chim ka duhmi si. Siama cu ka van hal lo mi cu pa sin in ko ni seh. Ngai thla mai ro seh ka tia ka zawt lo ni ca ani kha cu a khen no khen ding ka si ko ca khan ni cu ko seh ka ti le. Ka het hola nungak zong cu um lo ti. Nungak kan um ma? Nungak kan dei lo eh. Nungak cia lo pek si cu. Sila atu fa nungak lo ma? Eh, tu lio cu nungak ko he. An kha nungak lo ti. Nungak cu ka um nan a za deuh ko. Kha zei thum man sa lo. Tlangval zong kan hung fuan lo. Tlangval ka hin um la sa deuh ve rih lo. Zei thum man sa amah hi kan tlangval deuh ko lai. Tahchunhnak si ko ca. Kha mi kan pastor pa hi tlangval si. Tahchunhnak si ko ca. A pumrua zong ṭha, an zum ko mei. Ca zong thiam, pastor zong si, phungchim zong thiam, rianṭuan zong a ṭhawng. An zum ah, zum ah, an zum ve pakhat cu atu ka vun chimmi vialte kha zei a si ti cun amah i a qualification le maw a personality si cun makha na zumhmi kha a ṭha ko. Sinain nungak pawl nih a sining na zumh dih hmanh ah nan um lai ma? Nan um lai ma? Um lai. A sining kha na zumh ko nain nan i um in nuva nan si lai lo. Zei lawng ah dah nuva nan si lai tiah cun nan um lai cun. Hi tlangval pa nih biakam a pekmi nu nih a biakam a zumh a si siahcun an i co lai, nuva an si lai, pumkhat an si lai. A fiang ma? A fiang ko mei? Cucaah nungak nungak tampi nih tlangval pa kong kha an hngalh i a fel a ṭha an zumh ding a ṭha ko sinain i co hna si lo. Pathian he kan i co i nuva kan si khawh nakhnga ding caah Pathian cu dawtnak Pathian si, velngeitu Pathian a si, sertu Pathian a si, na ti na hngalh kha a ṭha ko sinain Pathian he i conak a si lo. Pathian he nuva nan si khawh nakhnga ding caah Pathian nih zeidah an pek hau? Biakam. biakammi te an ngeih a hau i cu biakammi te kha biathli tein bia an kammi te um i na zumh si cun makha biakam lawng kha nuva i can kho a si ti hi chim ka duh si. Example one ah kan van zoh hna lai. Van kha van zoh ta hmanh a si. Kan Bible ca i thawngṭha a um hmasa biknak khua a si. Ha? Kan Bible i thawngṭha um hmasa biknak Mark. Kan Bible an khoika dah thawngṭha um hmasa bik? Matthai. Genesis. Johanna. Khoika dah thawngṭha hmasa bik? Johan. Johan thawngṭha. Genesis. Genesis. Pakhat pakhat bak. Pakhat pakhat bak. A hramthawk cang cu a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a ser i a pahnihnak ah van le vawlei cu muisam pakhat muisam pakhat ah elo mui bi nih mui nu bin a khuh dimi kha thawngṭha te. Um hna cu kan si khawh ṭung la. Hika dah thawngṭha hmasa bik hukum. Hukum ah. Bible sungah ma? Oh. Bible sungah. Johan bung khat cang khat kan mei lo mi. Johan bung khat a hram thawk ah bia mi bia cu Pathian an ti ka ti. Siama. Pa thawngṭha ti cu nu ca le pa ca thawngṭha lo ve la te sia. Nu ca pa ca ta. Thawngṭha pawl ah a um hmasa bik. Kha nan va dir lai. Zei Genesis Caang 21 i kan Baibal ca i thawngṭha a um hmasa biknak cacang cu khoika dah si tiah cun Genesis dal thum caang 15 kha kan Baibal ah khan kan i ring tuah hna lai zei kan ti hnga kan phit bak lai lo i Kha zaangfahnak tein nan vun ka rel piak lai. Kan Baibal ca i thawngṭha um hmasa biknak thazaang cu Genesis dal thum caan 15 kha si. Pakhat nih zaangfahnak tein nan vun kan rel piak lai. Ton a ton chung ka chim lai. Genesis bung thum 15. Tunge a chia piak. Tin nang le hmeichhia hi ken do tir ang cheu a. Kha ka lo a hukum na kan rel piak tikah neng sei deuh in than deuh tein kha nang na timi cu hmeichhia aw ni lo khan pacang aw ni dawn lo. Nang na timi cu zei? Nang na ti kha tunge nih Satan. Okay. Rul rul le enge tunge nih Hmeichhia. Hmei kan nih lei nih cun hmeichhia ti kan phal lo hmeiṭha kan ti lo. Hmeiṭha hmeichhia Minu. Hmeichhia ti sia. Mipa si loin minu. Rul le nu kha ne zei lai ti? Hei, kha ne ne ral lai cun rel i a ka hukum. I thlah te le a thlah te pawh ka la in do tir bawk ang. Kha a thlahmi le a thlahmi a timi ah khan singular in man a pom maw plural a tlawm in maw na hmuh maw a tam in na hmuh nu i a tefa nu i a tefa le rul i zei A tefa. A tefa kha an i zei lai? An do lai. An i do lai ti si. Ka la in do tir bawk ang a ti. Kha cun rel Nan a ke artui i ti thli tling ang a ti. Zei ah rul nih Van rel rih hna. Cutichuan i lu a la titling ang a, nangin a ke artui i la titling ang. Ah, ziah Mizo ca na rel thiam tung lo. Rul nih ah mi sorry mi nih na lu an in rial lai i zeiti Rul nih khan mi i a zei ke bil kha zei lai a cuk lai ne. Kha va zoh hnu. Mihi tefa na ti lengmang mi le mi mi na ti mi kha wrong translations Kawl ah zeiti သင်နှင့်မိန်းမကို၎င်း၊သင်၏အမျိုးအနွယ်နှင့်မိန်းမအမျိုးအနွယ်ကို၎င်း A nyunue timi cu plural si ve thiam i na chung a chuakmi ci pawl khi tefa pawl kha tiah ti. Nan rel kho ma le? ငါသည်ရန်သူဖွဲ့စေမည်။သူသည်သင်၏ခေါင်းကိုခြေလိမ့်မည် Mah kha tu di a hnu ah khan cun singular khan a vun hman ṭhan i mah kha zong kha tlawmpal deuh vun tlin deuh lomi cu cadang na zoh si ahcun rul le nu nan i ral lai cun rul minu kha ci nganpi ka pek lai ti ci timi kha mirang in a ṭial mirang ram a ṭial ve si cun seed a ti i S hi capital in a hman i Lai ka ṭial si ahcun ci nganpi ti nak si ci nganpi pakhat ka pek lai ti very big zei kan ti lai zei kan ti lai ci hmanh in normal si lomi powerful a simi fa kha si ci tefa tefa ti tikah pakhat kan pek lai a ti. Cu mi a timi kha mi si sawhsawh khi ci kha hi ci nih hin na run na lu a rial lai i hi ci kha a kedil na cuk ve lai e ti. Hihi tefa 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 te kan ti na mah tefa kha plural si lo singular pakhat si. I cu cak cun hi ci hi ho dah si tiah cun hi ci ho dah si Jesuh si cu. Pathian nih Adam le Evi sual i an tluk le cangka te khan a va kawl hna i zeidah a va pek hna ti cun thawngṭha a va chimh hna cu. Thawngṭha va chimh hna i cu thawngṭha a va chimhmi hna cu bia ah a va kam hna cu. A fiang ma? Zei hna? Bia a va kam hna. Zei bia dah a va kam hna? Zei bia dah a kam hna? Bia zei bia dah a kam hna? Zei bia dah a kam hna ti cun ci kan pek lai. Cu ci kan pekmi nih cun nizan i an hlengtu hna rul kha a piat in a tei lai tiah a ti. Zeidah a kam? Zeidah a kam hna tiah cun ci bia a kam hna cu. A fiang ma? A fiang ma fiang lo? Fiang. Kha. Hihi thawngṭha si. Cucun pakhat kan hal hna lai. Na Bible i thawngṭha na timi, gospel na timi hi zei dah si? Hi cu kan chimh cang hna i kha cu ka philh piak cang u. Biakam Thar ah New Testament ah gospel na timi hi zei dah si? What is your gospel? Na thawngṭha na timi na gospel nih zei a si? Jesuh Khrih. Ha? Jesuh. Jesuh thihnak. Kha pakhat in tling ten kha secretary pa nih chim seh khi nan chim tikah fel fai ten hi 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 piak piak ta ta fiang fiang ten kha secretary pa nih chim seh. Johan ngan pathum kha fapa kan pekmi kha. Fapa a kan pekmi kha John 3:16 kha ka thawngṭha ti. Ma cu mana thawngṭha. Ha nan ni ni nan zumhmi thawngṭha zei a si? Nan nih ca hmu lio mi nih hun bawm hna hna. What is gospel hi Mirang vialte khi gospel kan timi hi zeidah si? Ha? Jesuh Khrih thawhṭhannak. Jesuh Khrih zei? A thi i thawhṭhannak. A thi i thawhṭhannak. A thi i a thawhṭhannak. Jesuh i a thi a thawhṭhannak cu thawngṭha si te. Mah nih Ha? Khoika dah um cu cu? A umnak cacang ko ta nan thei ma? Ha? Khoika dah nih kan zumhmi gospel a hrilhfiahnak hi um? Ni lo ve. Isua lo pian lai khan vantirhko ho in hei chanchin ṭha lawmawm em em ka rak Kha cu good news a ti maw? Good news a ti ah, good news cu tadin kau ti a si. I gospel a timi kha. Chanchin ṭha maw? Chanchin ṭha. Nihin ni kan zumhmi chanchin ṭha nan zumhmi hi. Lal Isua. Chanchin ṭha cu Lal Isua chanchin a lo. Lal Isua chanchin cu eng eng nge ni. Eng nge a ṭha a ṭha lai ti cu maw? Kei nih misual te kan thihnak tur hmun ah he ta Eden a bawhchiatnak vangah Pathian ah mihrang kan ni tawh hnu mithi kan ni tawh hnu kha Lal Isuan kan thihnak tur cross ah aan chedong cross ah min thihsak a kan thi ai a thi a a tho le a cu a tho le nunnak thlarau cu kan nunnak thar ah Pathian in min pomsak a cu cu kan tan chuan chanchin ṭha ni lo. Okay. Okay. A ṭha a ṭha ko. Makhan a timi chanchin ṭha kha khoika cacang ah um? Lal Isua thihnak khan. Chanchin ṭha bu pali ah Mathai, Marka, Luka, Johan. Chanchin ṭha kan ti Okay, Chanchin ṭha bu Okay. Ka, bai ka zoh da, what going 15 ka. Gospel 15, First Corinthians, First Corinthians 15, 1 to 5 ka van rel han. Kha na a rak chim cang bantuk in a timi cu hika Genesis i OT le CMT le si OT si cu Genesis i biakam hlun ah hmun dang tampi zong a chim bantukin le Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Jesuh cu kan sualnak caah thi rian palinak. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah aa ṭial rih bantukin an vui i ni thumnak ni ah a thawhter a si. Kha kai lawm. Kha thawngṭha cu zei a si? Siangah thawngṭha cu zei a si? Jesuh thawngṭha cu Jesuh cu kan sualnak caah a thi i cun an zei? An vui. Cu ni hnu ah zei? Ni thumnak ah ni thum hnu ah ti si lo maw? Ni thum hnu ah ti le ni thumnak ah ti hi ai dang tuk cu. Ni thum hnu ah ti cu zei? Ni thum hnu ti cu a hmaan ti lo cu. Ni thumnak ah si cu. Kha hihi Biakam Thar i gospel kan timi cu si. Jesuh kan ca thi an zei? An vui. Cu ni hnu ah zei? A thawh ṭhan. Kha zoh law hihi vun zoh law Adam le Evi kha Pathian nih thawngṭha a chimh hna i Adam le Evi cu a thawh hna i maw Adam le Evi ci kan pek hna lai ci kha Messiah dah kan thlen hna lai maw? Anmah caah cun thlen awk a ṭha lo nain kanmah ca ka van thlen lai. Maw Adam le Evi Messiah nan chung in a chuak lai i cu Messiah nih cun rul lu kha a rial lai i rul nih Messiah kha a kedil a cuk ve lai e ti. Ti khi si. Hi ci a ti lengmang mi hi ho na si tiah cun zi Adam chung a chuak hnga dingmi zei? Messiah a si. Matthai na zoh siah cun Jesuh hi ho fa a si? Adam fa si a ti. Cucaah zi Adam chung a chuak hnga dingmi ci rul lu a rel te hnga dingmi ci kha Messiah a si. Rul nih a kedil a cuk te hnga dingmi kha Messiah a si. A si ahcun zeitik ah dah rul nih Messiah cu a kedil a cuk? Zeitik ah? Zeitik ah dah cuk? Zeitik ah dah rul nih Messiah cu a kedil a cuk? Gethsemane dum ah. Gethsemane dum ah. Khoika ah? Hukum soi pei to lo ah. MT degree kan la dawn ning ka hre to hei. Kan Bible zir hi zir taktak a ṭul tlat mai a. A har khop mai. Kha zeitik ah dah rul nih a kedil a cuk? Nan kedil a fah tikah zeitin dah um? Kan kedil a fah tikah zeitin dah tuah? Kan kedil kan kedil i hma um ahcun zeitin dah kan tuah? Fah thi chuak dih. Kan kedil i hma um ahcun zeitin dah kan tuah? Kan bei. Kan lak kho lo. A fak tuk i. Kan kedil i hma um ahcun kan kedil kha kan zei? Kan lak kho lo. Kan cawi. Na kedil na cawi lai cu. A kedil a cuk lai ti cu Jesuh hi vawlei in an kal lai. Nan theithiam ma? Jesuh kha an bet, an chat, cil an chah, an vuai cikcek an tuah dih hnuah an zei? An cawi i vawlei a lam ko cu. Chiatserhnak thing cungah an khenh kha rul nih zei a si? Rul nih a kan a cuk cu. A fiang ma? Cucaah rul nih a kedil a cuk lai timi hi Jesuh thih lainak si cu. Fiang ma? Jesuh cu rul nih a kedil a cuk caah minung a si ve caah a celh bak lo zei? Cross cungah zei? Cross cungah thi. A thi khan rul nih ka tei tiah ti nain nithumnak kha zei ṭhan? A tho. A hung thawh ah khan Messiah nih rul kha a lu a rial. A lu a rial ti cu Jesuh nih rul Satan a tei tinak si. Zeitik ah a tei? Thihnak na thla nih a thawh ni ah khan a tei. Ci nih rul lu a rial lai ti cu Jesuh kha zei ṭhan lai? Zeitindah a si? A tho lai tinak si cu. Cun minu na chungin Messiah chuak lai ti cu zei? Messiah a ra lai tinak si. Cucaah hi Genesis dal thum relnak teinak hi Jesuh a chuah lainak le Jesuh kan ca i a thih lainak le zeinak a si? A thawhṭhannak si cu. Mah cun Biakam Thar ah Paul nih nihin ah kan chimmi gospel Jesuh kan ca thihnak le a thawhṭhannak a timi khoika dah phuan a rak si cang? Genesis dal thum relnak 15 ah Evi le Adam an tluk bak in dawk gospel kha a rak chimh hna. Nan gospel a rak chimh hna ah hin a rak chimh hna ning gospel hi very simple ti si. A rak sim manh lo ahcun an thei kho lai lo cu. Minung zawn um lo ca khan minung pahnih te lawng a si caah minung pahnih te i chimh awk ṭha hnga ding khan Jesuh thih lainak le thawhṭhannak kha Pathian nih simple tein anmah contact khan a van mer piak hna i tangcheu cachimh te khan a chimh hna i Adam le Evi caah hihi a puitlingmi gospel a si. Adam le Evi nih an zumhmi gospel le nihin nangmah le keimah nih kan zumhmi gospel hi ai khat bak te. No, van fiang te kha si ahcun vei kha van ka zoh piak hna hmanh u. Hlei hlei nga nak kha thawngṭha si pakul nak kha van zoh piak Genesis dal thum hihi biakam tiah kan ti lai. Thumnak kha kul hlei nga nak kha biakam. Zeidah bia kamh hna le cun zeidah bia a kamh hna? Ha? Zeidah bia a kamh ding ah si? Cun relnak pakulnak kha kan zoh ta hmanh. Pakhuma nih khan nan rel ko seh kha. Tin Adam chuan a nupui chu minung zong minung zong zong nu i nih avangin Kha. Evi ka vang. I nih avangin ti kha avangin ti kha zeiruangah dah an nu Evi tiah min a saknak a ruang a si. Biadang ka chim si ahcun an nu kha Adam nih Evi tiah min a sak. Zeicah tiah cun Evi cu zei a si lai ti? Hringtu nu, a nungmi vialte hringtu nu si lai e ti. Zeiruangah Adam nih an nu kha Evi tiah min a sak? Ha? Zeitindah mi vialte nu na si lai ti cun a ti khawh? Pathian nih zeidah kam? Pathian nih ci a kamh caah Adam nih cu biakam cu zei? Adam nih Pathian biakammi ci kha a zumh caah an nu kha zeiti? Hringtu nu tiah Evi tiah min a sak cu. Evi tiah min a saknak kha zei ruangah Pathian nih bia a kammi biakam a zumhnak kha khoika dah lang? A nupi min a saknak kha. A nupi hi hawi zeizat min a saknak dah si cang? Maka hlan ah khan zei rak ti bal cang? Adam nih khan Adam nih khan nu kha oh nu ka van ti cang te nu ti lo cun min dah um lo ca khan Adam nih a hnakruh kha la ke Amah he ai lomi a ser i Adam nih zeiti aw mei hi ka ruh in lakmi ruh ka tit in lakmi ka san lakmi sa si caah a min ah zei ti lai i a min ah nu tiah a min pakhatnak kha zeidah rak si cang nu nu ti sullam cu zeidah si nu nu ti sullam cu Si. Nu ti sullam cu pa chungin lakmi ka si tinak si. Cun a pahnihnak min cu zei? Evi. Evi cu zeitinak a si? Mi vialte hringtu nu tinak si. A bik in Evi ti cu Jesuh Jesuh a hring laitu nu tinak si. Cucaah relnak pakulnak ah Adam nih an nu kha Evi tiah min a saknak ah hin a zeidah kan hmuh tiah cun Adam nih a zeidah kan hmuh? Adam nih Pathian biakam a zeidah a zumhnak kan hmuh. Relnak 21 nak kha van rel ta pakhuma ṭhiamṭhiam rel kha ciang in rak rel. Tin Lalpa Pathian chuan Adama tan le a nupui tan chuan savun kawrfual te a siamsak a, a haktir ta. Ha, Pathian nih an hun zumh le caan ah Pathian nih zeidah thah piak hna ti cun tuu a thah piak hna. Tuu hi pakhat na thah rua te nan ruah pahnih. Adam le Evi ca tu a thah tikah pakhat na si lai nan ti pahnih. Pakhat na si lai pahnih. Nan ral chia. Nihin sau deuh in caan chuah in caan pe kho lo Pathian bia hram in in coihpi hna sana nan fiang ngai. Atu hi nan holh duh bak ti lo A ruang cu nan chimmi hi A sau deuh chin lengmang holh lo chin lengmang lo. Tiang lama ka kha i zep lo tein nan chim ko lo mu kan Pathian bia kai ni lo a hlawng hlang lo ti kan rak thei zeihmanh i ṭih ṭih chiah kan thei mi um lo kan theih mi lo lai nan fiang lo atu tiang kan i halmi kan i tong bal rih lo atu cawnnak kan ngei lo cu tikah nan kawl cawnnak kan ngei ṭhi ṭha kho lo cu caan nan ngei lo ca mu Kalan pakhat hmanh kan i tong kheng kho lo. Kan i ton khen khawh lo nak cun keimah ka thiam bik ka ti duhnak a si hrim lo nain hngalhmi set set hi pakhat si ti tlaihmi cu nan nei lo cu. Nan nei lo nak cu nan nei lo nak cu zei ruangah nan nei lo. Nacun Pathian bia hi fiang tein tlai law ahohmanh an in phawk kho hna. Nannih cu zawndah bik hi kau bik hi u khat le mau an in nam na u tuk si an in thun na tuk a sei ki bo khin dik kan in nawn nok dih hna cu a pai Bible in fiang tein in tlai law hohmanh kan in hleng kho lo. Cu nan zumhmi zong nan hngal lo, nan zumh lomi zong nan hngal lo. A au deuhmi paoh kha Pathian nih nan cu na kham lo. Adam ca tu pakhat na thah lai, tu pahnih. Pakhat. Pakhat. Adam nih hin Adam le Evi ca tu pakhat rak that seh law tu phaw cu ko seh i can ko seh. An i tan a si siah cun an hmailei tete kha an zak ve lai. Nanmah pawl nungak tlangval pawl sakap chuk lo lai ti ma. Pathian cu thil a cawkpiak tik hna hin khi malung malo in thil a cawkpiak bal hna lo. Nanmah pawl hi pei nan sifak tuk i nan sakap zong nan ting hna lo. Ti mi kan hung nan kan ti mi hi nan si ve la fak tuk hi. Kan nih lei ka sakap kan i chi ta chan chan nan i thil thil sa han ne la i ti ta nan sakap thi ti chan mak sim maw kan i te. Nan si ve la fak tuk ko hi nan mah te pe sifak nan si hi. Thil sa kan in pek hna la. Adam le Evi Pathian nih thil a cawkpiak tik hna hin malung malo in na cawkpiak hrim hna lo. Fualtling in zalong tein vun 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 kal lo a lang lo ding bak a a ti piak hna lai ti kha vun chim ka duh mi si. Cucaah atu cu vun ka co vun ka co ta ko lo. Adam ca pakhat, Evi ca tu pakhat, tu pahnih thah piak hna ti ka chim ka duh mi si. Evi ca pakhat, Adam ca pakhat. Na ka zum lo si siah cun kan caan lo ta ko na sui hna lai. Ka hi Eden dum si, ka hi Egypt si, ka hi Canaan si, ka hi Biakam Thar si. Biakam Thar ah Jesuh Pathian tu a thi. Canaan ah khan innchungkhar khar pakhat ca tu bezat Egypt mah cu zong cu kan palh cu Canaan ah khan miphun pakhat ca tu bezat pakhat Egypt ah khan innchungkhar kha pakhat ah tu bezat pakhat Eden dum ah minung pakhat tu bezat tu pakhat ha kan vil zoh ta lai. Kei nih Eden dum ka ti lai, nang nih minung pakhat tu pakhat na ti lai. Egypt ka ti lai i innchungkhar kha pakhat tu pakhat. Canaan ka ti lai, miphun pakhat tu pakhat. Biakam Thar ka ti lai i vawlei vawlei pakhat kan ti lai maw? Vawlei pakhat tu pakhat. Fiang ma? Fiang. Kha. Eden ah an ding tuk ah Eden ah minung pakhat tu pakhat. Egypt ah innchungkhar pakhat tu pakhat. Canaan ah miphun pakhat tu pakhat. Biakam Thar ah vawlei pakhat tu pakhat. Vawlei pakhat ca tu pakhat. Eden zoh hmanh law zeidah na fianmi si ma hin mi hi picture nih hin zeidah an fian mi si? Tu pakhat nih a focus mi kha a zei chin lengmang? A kau chin A kau chin lengmang. Pathian pali nih hitin lo Pathian nih khua rak khan i hi Jesuh hi Adam le Evi hlan ah rak chuak cang cu. Adam le Evi hlan ah Jesuh hi cross ah khenh chih si cang. Si mai? Si ma lo? Si ma lo? Vawlei so hlan ah Jesuh hi a thi cang. Si lo mai? Si ma lo? Si lo. Si hlah. Biapuan kha chat in an zoh ta. Biapuan dal 13 relnak pariat. Number no. Biapuan 13:8. Biaphuan 13:8. Mizo kha. Tichuan lei a awm zawng zawng leilunga piang piantira talh tawh beram no nunna bu nunna bu a hming ziak lo apiang chu Pathian zah chibai bukin an buk ang. Na fiang maw na relmi kha? Ciang em? Ciang lo. Van rel rih. Tichuan lei a awm zawng zawng leilung pian tira talh tawh beram Kha, no. kha, mah mah kha lo te kha lak ka duhmi si. Vawlei sal nga ah zeiti? An talh cang a thi. Vawlei sal nga ah thah ciami tuufa nunnak cauk chung i min ṭial lomi paohpaoh, min ṭialmi paohpaoh, min ṭialmi nih an bia lo, min ṭial lomi nih an bia kan i. Kha mah kha van lak ta ka duhmi cu tuufa hi zeitik ah dah thah si cang? Vawlei ser hlan. Vawlei ser hlan. Jesuh hi vawlei sal hlan ah thi cang cu. Fiang ko ngai ka ti. Jesuh hi zeitik ah dah thi tiah cun vawlei ser hlan pi nangmah le keimah kan chuah hlan Eden dum a um hlan pi ah Jesuh a thi cang cu. Makha a thi cangmi Jesuh kong kha Pathian nih Evi le Adam sinah zeitindah phuan? Ci tiah Jesuh nih min tampi a ngei i Jesuh min tampi lak i a min pakhat cu zei a si? Ci ti hi Jesuh nih min tampi a ngeihmi lak i a min pakhat a si. Cucaah tu Eden dum ah cun minung pakhat tu pakhat tu nih a focus mi kha pakhat in zei a tak family pakhat ah family pakhat in zei ah miphun pakhat ah miphun pakhat nih zei ah vawlei pumpi ah a rak karhmi hi hihi Pathian plan a si. Cucaah Eden dum ah Pathian nih minung pakhat tu pakhat a thah piak ka timi kha zum loin um hlah ka ti duhnak ka si. Kha hal kan duhmi hna cu Adam nih zeidah Adam nih Pathian a zumh tikah zeidah a zumh? Adam nih Pathian a zumh tikah zeidah a zumhmi si? A um a zumh, a ṭhawn maw, sertu Pathian si maw, a biakam na zumh? Kha pakhat philh hlah maw? Adam nih zeidah zumh tiah cun zeidah zumh? Biakam. Zeidah Pathian nih biakam? Ci. Pathian biakam ci a hun zumh i a zumhnak cu kan kan hmuh. A nupi min a saknak kan hmuh. A hun zumh tikah zeidah thi? Tu a thi cu hi. Siahcun Adam hi zei ruangah dah khamh a si? Biakam a zumh ruangah. Adam hi zei ruangah khamh a si? Pathian biakam a zumh caah Adam hi khamhnak a co. Zei zeidah a zumhmi? Pathian nih Adam nih zeidah zumh cun Pathian biakam a zumh. Pathian nih zeidah kam dah cun ci a kam. Cu ci in Pathian nih bia a kamhmi biakamnak kha Adam nih a zumh tikah a zumh dih hnu zeidah thi? Tu a thi. Mei zoh ta hmanh law. Adam nih zeidah zumh tiah cun biakam a zumh cu biakam cu ci a si. A hun zumh i a zumhnak kha khoika dah kan hmuh ko cun Evi min a saknak kan hmuh. Cu nih a zumh dih hnu zeidah thi? Tu. Pakhatnak bik ah zeidah a tiah cun Adam nih zumhnak a ngeih khawhnak hnga ding ca zeidah la? Ha? Rom nih timi cu zumhnak cu zeidah na la ti? Theihnak. Zumhnak cu khei na la ti? Theihnak na la ti. Adam nih zeidah a ngeih hmasa bik? Pathian aw. Theihnak a ngei i cu a theihmi cu zeidah a si? Pathian biakam a theih. Cu biakam a theihmi cu zei a si? Ci. Mah kha biakam kha a zumh tikah Pathian nih zeidah a tuahpiak? Tuu a thahpiak. Hmasa bik step cu zei a si? Theihnak a ra. A theihmi cu biakam. A pahnihnak ah zeidah a ra? Zumh. A pathumnak ah zeidah a ra? Tuu. Ka philh piak hlah mu. Pakhatnak ah zeidah a ra? Theihnak a ra i a theihmi cu zei? Pathian biakam. Cu dih hnu ah a theihmi kha zei? A theihmi biakam kha a pahnihnak kha zumh. A zumh dih hnu ah pathumnak ah zeidah a ra? Tuu. Tu hi tu phaw a lak tikah sathi a luang i sathi nih hin rianṭuanmi pahnih a ngei. Rianṭuanmi pahnih a ngei i Pathian lei ca pakhat si i Adam lei ca pakhat a si. Pathian lei ca in tuu thi nih sullam a ngeihmi cu zei a si ti cun a biakam fehternak a si. Zeitarnak? Tuu thi hi Pathian ca zeidah sullam ngei? Biakam. A sullam cu bia kan kammi hi lungmah kan let lai lo. Na fel te lo zong kan let lo. Bia kan kammi hi a tling hrimhrim lai ti sathi in ka biakam ka fehter tinak kha Pathian nih sathi in a biakam kha zeidah a fehter. Adam caan cun hi tuu thi hi zei si tiah cun Adam nangmah hi thah ding na si nain ka biakam na ka zumh caah nangmah tu that loin ho dah ka thah? Tuu tu ka thah tinak si. Adam ca cun tuu kha zeidah sullam si? Ai aiawhtu ah cang. Tu biakam hlun sathi paohpaoh hi a rianṭuan ning hi cunglei pakhat zei tanglei pakhat cunglei i rian a ṭuanmi cu Pathian biakam fehternak a si peng. Tanglei cu zei nawl a buartu misual hna aiawhtu a si peng ti hi mi hi biakam hlun i zumhning principle ai thleng bal lomi si. Na hi setup lawng tein biakam hlun vialte a kal dih. Sacun bia kan hal hna lai. Adam nih Jesuh zum ma? Adam nih Jesuh zum maw? Zum. Ha? Zum. Adam nih Jesuh a zum maw? Ha, zo hi. Ka chimmi van zo. Adam nih zei a zum? Pathian biakam. Pathian nih zeidah kam? Ci, ci cu hodah a si? Jesuh. Zeitik ah dah Jesuh si te lai? Kum tampi hnu ah Jesuh si te ding si. Ci cu Jesuh si i Adam nih Pathian biakam a zumh. A zumh tikah a biakam kha Pathian nih tuu thi in a fehter i tuu thi cu Adam ca aiawh thihnak a si. Pathian ca cun a biakam fehternak a si. Cucun hal kan duhmi cu Adam nih Jesuh a zum maw? Zum. Adam nih Jesuh a zum ma? Zum dah. Pathian a zum. A biakam kha. Jesuh hrimhrim a rak thei la lo dah ka ti. Adam nih Jesuh zum ma? Pathian tu zum. Pathian biakam a zum. Pathian biakam kha. Adam nih Jesuh zum ma zum lo? Ka lawm. Hihi Pathian nih Adam biakam cu si. Pathian Adam nih Pathian kha biakam i makha Pathian biakam kha Adam nih zei a zumh i Pathian biakam a thohpu kha in ai tlaih. Ai tlaihmi chung tu ah khan a vun dah tikah zeidah rak um? Jesuh rak um. Sinain Adam nih khan a chan chung paohpaoh hi mi hi bawm hi khehpiak a si lo. Khehpiak si lo ve. Adam nih Jesuh thei ma? Zei lawng dah thei? Biakam lawng lawng a thei. Oh, ci kan pek la ti makha biakam te lawng lawng thei. Ci kan pek lai timi biakam kha Adam nih zei? Ai thei. Makha biakam kuang chung a zei dah um? Amah nih cun a dap ta manh lo cu. A techin fapa nan nun dah tikah zeidah um? Jesuh sia kan pu Adam nih rak tlaihmi hi Jesuh men rak si ve ko hei. A rak thei ta manh lo poi tak sinain a rak tlaih ve mi cu zei? Jesuh sinain a kheu ta manh ma? A kheu ta manh lo. Cucaah cun Adam nih Jesuh a zum ti awk cu a ṭha hrimhrim lo nain ai tlaihmi biakam chungah zeidah a um? Jesuh a um ti kha van chim ka duh a si. Cucaah Jesuh nih keimah lawnglawng hi lam le zei he lam le biatak le nunnak ka si. hi keimah dah sin ti lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo tiah ti. Adam hi zei thawng in dah Pa sin a phak lai ti cun ho thawng in? Jesuh thawng in si. Cunah Jesuh a si kha fiang ma? Fiang ma? Jesuh in ai langh lo i Jesuh kha zei in ai langh? Ci in ai lang ti kha chim na duhmi a si. A fiang ti? Kha mo in thlah ti lai usih. Ha. Example 2 ah kan zoh hna lai. Kha pakua le cheu si. Pakhat te kan chim ta ko lai maw? Tin cang ding si nain. Ha? Okay. Ka van pe ta ko lai. Tham. Okay, okay, kha. Kan van theihthiam ko seh cun. Genesis paruk hleili kha kan van zoh hna lai. Genesis paruk hleili. Genesis paruk pariat te kha hmasa deuh kan kan rel piak hna pariat te kha Mizo nih ta zei ti ve hnga pariat nak kha Noah chuan Lalpa mit a tlung a. Mit a tlung a ti ve ṭhiamṭhiam te. Mah kha zei na si te cun Noah nih Pathian mit a tlung a ti cu. A lung a tlung. Lungtling Pathian lungtling mi a si ti. Mit a tlung a ti ka ti. Le. Hei cu Bible dang si Eh kha kha ka duh ma kha ka duh ma kha. Noah erawh chuan Lalpa khawngaih mi nih a hlawh a. He ma kha kha ngai translation se cu ma kha zei zei biafang na hmuh kha? Lalpa khawngaih. Khawngaih ti cu grace na mei kan Bible ca i grace a um hmasa bik nak caan cu Genesis chapter 6 verse 8 hi grace umnak vel timi biafang a um hmasa bik nak caan a si. Nain cadang ahcun Noah nih Bawipa kha a lung a ton i a lung a ton ti cu pei lo si cu active a si cu. Noah nih khan a fel tuk caah Pathian lung a ton ti a si cu active si cu. Nain Pathian nih Bawipa Pathian nih Noah kha vel a ngei ti cu active a si passive passive a si cu. Na hun theithiam te. Cucaah cun Genesis cang nak pariatnak hi Noah nih Pathian a lung a ton ti si loin Bawipa tu nih Noah kha vel a ngei a zaangfah ca thawngṭha a chimh ee. Cucaah kei cu nangmah sining maw makha Baibal ca kha Lai holh i a lung a ton timi te kha na din na ka ti hnga te cun hin sakal ka tuah hnga i a leng ah khin arrow ma ka chiah hnga i vel te ka ti hnga i a voi khatnak ti hna na na nih ka ti hau lem lo phung phung chim ding zong nan si lem lo cun cinken tuk zong hau lo te khan ngai ngai so ko no nan ṭial i nan i hnah thah cun hawi dawh nan bak sual lai cu Mung pa kan i thu sawsawh ko caan le hna kha ka pha kai hna phot ko cu Bible nan i ken nan i hma tha ve ahcun evangelist dang an rat tikah nawl nok khawh nan si lai lo cu a ṭha lo cu ni hei ngai sawsawh ko la a la mi paoh nih khan kan duh paoh kha hei nuam lo ma mang ko hna seh pakhat a la le pakhat a la le tlang an in chimh lai pakhat nih ti pakhat nih mei kan in chimh lai nawn nok vial kan rung te ko Bible nih cinken ahcun hawi nan bak lai cu. Hawi bang ding kan siang hna lo hi Pathian hei thu sawh ve ko. Kannih cu Baptist lo zong hi kan si Baptist lawng te si dih. Baptist cu Bible cawn zongah Bible ken lo ngeih sawsawh. Baptist phungchim cu Bible kha thawknak ah chim cu dih hnu mah duh paoh chim a si. Baptist na si lo zong kan dihlak hin Baptist kan ngei. Kan Pathian bia ngeih ning le kan dun hi kan zate Baptist kan si dih. Bible ken lo ti chun sawsawh a tangmi vialte. Tahchunhnak that deuh si le a phungchim thakok mai. Ni chuah deuh ko an nuam le tuk. Phungchim hi a nuam zong in kal ding sa lo cu a tak zong in kal awk si cang cu. Jesuh nih phung a chim an ni bal lo. John nih phung a chim apostle nih phung a chim zeitik hmanh ah an ni bal lo. Oh an ti cu. Atu chan phungchim cu nih an nuamh ning an nuamh ning hi khuaruah mi zong hi ral an tak awk a si. Mah cah cun ni cu caan pa ah kan um i nuam zawng tuk hin Pathian nih kan kalpi ca zeidah kan herh tiah cun zeidah kan herh? Khrihfabu nih a herh cem mi si. Zei zei si? Nam tong hmanh ahcun kap hnih a hau. Mi kap hnih hau lo lawng ah hin kan ni ti lai lo. Biatak tein Pathian nih kan mi hi um hlan lo chung paoh cu i pum zong ah a tui lo le tuk. Nangmah tui hua maw kan i pum? Kan i pumhmi hi Pathian respect le honor le biak le thangṭhat ruah pe kan i pumh ko cu. Nangmah tui ding a man ah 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 atu chan Khrihfabu hi cu hi kan herh bik si. Ka ngamh ca ka chimmi si lo hi ka ngamh ve lai lo. Keimah hi nan rak ka la ṭha bik ka si khi si lo. A ngamh lo bik cem lo ka si men ko hnga nain Khrihfabu nih ṭhatnak eh ka bia sau a bia kan kal hna lai. Cucaah Genesis tal relnak pariatnak hi Bible ah vel a um hmasa biknak cacang a si. Pathian nih Noah kha vel a ngeih caah thawngṭha a chimh. Thawngṭha chimmi cu relnak 14nak te kha a cung kha cu a rawh tuk lai caah relnak 14nak te kha nan theih tawn a hmangmi pakhat te kan van zoh ta hmang lai van rel ta hmanh. Tunge chia ah chia mai pa ko khan chia te ko 13 14. Oh. Gopher thing in lawng cu bang che. Ah, gopher thing in lawng na ser lai. Lawng ah cun pindan te siam la. Kha na dal lai. A bang chung lam le pawn lam ah cun. Ko ma kha te ka theih duh mi si. A bang chung lam le pawn lam ah cun car na in zut thing ka dang che. Car na in oh car in ti cu ko si lai cu. Car na in zei ti? Zut phui ka dang che. Zut phui ti zut phui. Ting tein plaster na tuah la. Kha mah cun na van theih pat cun kawl kawl le van rel le seh hmaan a hmaan ne lo mi van thei ta rih seh. Thang deuh in thang thang deuh in ta nangmah lawng le nan pa he nan um lawng Bible rel deuh tein. Gopher tita nih timoကို ကူတီလို့တော့အထဲ၌လည်းအခန်းများကိုလုပ်တော့အတွင်းပြင်ပတ်လည်ကိုထင်းရှူးစေးနှင့်တုပ်တော့ Kha ထင်းရှူး tiah kan ve e ha thing tiah kan nang na ca kha ta zei na si so so thu thu nak ding an han mi kha Car te car na te ma Car na in ti met. Ama kha a le ngai pu biak siam a sa le pu biak siam a a ca le ne kha hun le ngai na cu ti ti cia cia khan a chim lo ve thu mi ko an khat khan te ti cu cu zong cu su si lai khat ah. Cucaah cun lawng pakhat in a ser. Thing ṭha kha hmang hna law a chungah a khaan ser hna. Cun lawng cu a cunglei he a lenglei he kataza si. Ka tia si dai lo. Tangvar thing in lawng siam rawh. Lam le a Kan run lo lai Mizo le Kawl nih Farthling Farthling tiah ti. Lai nih Kataya. Kataya. A pahnih hin a hmaan lo ve mi si. Farthling cu letama pawl nih inn an sak tik i an zung ai rem lomi phihnak ah khuazei ram hmanh nih farthling an hmang bal lo. Farthling cu ni nih vun em tikah a hang ah cak i zeitik hmanh ah a car chihmi thing a varmi phihnak ah farthling an hmang bal lo i farthling kha lungruah a si lo pakhat. Cun Lai nih Mizo Bible lehnak pakhat ahcun Al-Qadra ti. Na vun chimmi kha le Pasian na chimmi kha na chokhan ma chimmi kha ti na si ka te ya si. Pasian kan fale chimmi kha ka vun zumh. Ha. Hathling zong kha hmaan lo. Hathling a hmaan lo ka ti cang te. Ka te-a chinchin cu chemical in tuahmi si nizan lai lawng kan hmuhmi si. Kan i Laitlang lam ah cun khi keimah ka tlan hnu lawng ka te-a kan hmuh. Ka chim duhmi cu ka te-a cu nai te lawng lawng ah chemical in tuahmi si. Zeizong a si lo, ka te-a zong si lo, zeizong a si ṭhan lo. A pahnih te hin a hmaan lo. I zei a si tiah cun anmah lio i inn an rak sak i tama nih inn an sak i thingthling thingthling kha rak si. Thingthling kha kha si a thingthling kong kha tutan cu soi mei ka duhmi kha si loin ka tia ka tia nih a vun hman ko lai maw? Ka tia khan lawng na ser lai i cu lawng na sermi kha tin lawng na ser lai i na lawng sermi kha ka tia in zei lai ti a chung he a leng he Lai holh cun na thuh lai tiah ti. Lai holh vun hman ko lai. Zei lai ti na thuh ti. Thuh ti cu Kawl nih toh tiah ti i cu toh ti cu Mirang nih pheh tiah an ti. Sinain kei ka Mirang ca cu zeidah hman tiah cun cover a hman. Cover ti cu na vun leh ṭhan tikah zei a si lai? Cover ti cu khuh ti si. Cun hi thuh hi Mirang in cover, cover cu Lai in ka leh ṭhan tikah khuh. Mi hi thuh timi le cover a ratnak hi Hebrew in zeidah a si tiah cun Hebrew in zeidah a si tiah cun ka far si. Kha ka hnu in ka zul ta hmanh ka far, ka ṭa, ka far ti khin kan i chingchiah lai. Ah, ka hnu nan ka zulh lai. Na lawng cu a chung he a leng he ka tea in ka far na tuah lai. Kha atu hnu cun thuh timi kan hmang ti lo, zeidah kan hman lai? Ka far ti kha Hebrew kan cawn cang caah ka far ti khan kan hman ta maw cawn lo caah. Hi Bible cu a sullam i hngalh khawhnak hnga ding caah mihi Hebrew ka far hi khoika dah a hman i zeiruangah dah Noah nih lawng a rak sak lio ah hin Pathian nih mihi biafang hi ai thim hna timi kha zoh hau. Pathian nih Noah lawng a rak ser lio a rak ser lio ah hin zei biafang dah a hmanter te cun zei biafang dah a hmanter? Ka far timi a hmanter. Ka far ti cu mirang nih an theih tuk cu Bible calettu nih Bible calettu nih an an hngalh tuk i zeitindah an leh ka far cu zeitindah an leh cover tiah an leh cu. Kan i Lai nih zei kan ti? Thuh kan ti cu. Thuh ti cu mei hi hi tinpaw sin ka thuh si ahcun I cover an ti bal lo cu. Zei ti? A theih an ti cu. Mi theih ding si cu. Theih ding a simi kha zei ruang Mirang nih cover an ti hnga ti kha sullam a ngei tuk i cover an rak tinak hi an hman hrimhrim caah tinhmi ngei tein an hman caah ka far kha cover ti an hmannak a si ti kha van chim ka duhmi si. Hi ka far hi Kawl zong pakhat pakhat cincai ko kha. Mi version tampi nih a rak ṭha tuk si. Thleidan an si thleidan an si lio le Thleidan an si lio le thianter an si lio caan i sual ngaihthiamnak caah kha kai lo makha i sual ngaihthiamnak na timi kha Lai cu zeiti? Sual ngaihthiam. Sual ngaihthiamnak tiah Lai holh i ai letmi kha Hebrew let a si. Ka far. Kha Noah lawng ah ka far kha zeiti? Cover a ti. Exodus ahcun ka far kha zeiti? Sual ngaihthiam ti. Na ca dah zeiti? Kha sual ngaihthiam ti thiamthiam. Nang nih tah zeiti? Ti thianghlim na na sual thawinak sa cu ei tur a si. Kha zeiti te cun anih nih cun sual ngaihthiamnak ca thawimi tiah ti ti. Cun kei ka caah cun mirang ka rel si ahcun hihi ka far hi zeitindah mirang na leh ṭhan te cun atonement tiah leh. Atonement ti cu sual ngaihthiamnak ca i tuah khi si atone ti cu. Ti ka far kha mirang nih na leh ṭhan cun atonement ti si. Na duh si ahcun Propitiate tiah na ti khawh. Propitiate ti cu thil damter ti si. Kha vun ka zoh piak ta hmanh u. Ka far ti hi Mirang nih zeitin dah nih tiah cun cover cun atonement cun duh ahcun zeitin dah rel khawh si propitiate tiah leh khawh si. Laiholh in ka chim si cun ka far cu khuh, sual ngaihthiamnak, thindamternak ti si ka far kha. Lai nih zeitin na leh tiah cun ka far kha thuh, sual ngaihthiam tiah leh. Hi thindamter timi hi khoika dah na hmuh ṭhan ahcun John kuat khat dan hnih pahnih kha rel dah hmanh. John kuat khat First John dal hnih pahnihnak kha Pathian bia hi a ṭha taktak si. John pahnih pahnih van rel khi a dang an rak kawl ka a dang ca hi John kawl tu fawi dah a hmu hmasa kawl ni kan kawl ni ma hmu hmasa ငါတို့၏အပြစ်မက လောကီသားအပေါင်းတို့၏အပြစ်ဖြေစရာအကြောင်းဖြစ်တယ် ခအပြစ်ဖြေစရာဒီမှာခမခအပြစ်ဖြေစရာအဒီခကေကစားချင် propitiation ဒီ propitiation ဒီချို Pathian kha a thin a hung tuk i zei ruangah kan sualmi kongah Pathian a thin a hung tuk i a thin a hunnak vialte daihternak ah Jesuh kha si ve. Jesuh cu zei a si? Pathian thinhunnak daihternak, Pathian thinhunnak diriamhtertu ti kha propitiation ti si. Nang nang zei ti? Sual thawinak. Sual thawinak a ti a ṭhuan ṭhiamṭhiam kha man ti. I kei Mirang ca cun hika ka far kha atonement ti a hman i Biakam Thar ahcun propitiation ti kha hman i thildamter sual thawinak ti a hman. Kan vun fiang ma? Nan vun ka zul ma zul lo? A Atu cu zulh le zulh lo ti cu ka far a umnak kong kha ka chim ding a si. Ka far kha Genesis ah cun thuh ti cover a ti cover ka kan leh ṭhan si cun khuh a ti. Exodus ah cun Exodus ah cun atonement a ti lai in sual ngaihthiam tiah a ti. Biakam thar ah cun hi thin damter tiah a ti ti kha Bible umtuning kan vun hmuhsak ta hna ti a si. Makha pahnih kha vun fonh ta pahnih mi cu zei a si ti hi kan ko na zoh lai Exodus ah hin. Exodus i ka far kha zeiruangah dah sual ngaihthiam tiah a leh tiah cun a cung na rel a si si ahcun tlangbawi nih raithawinak a tuah tikah sathi kha a lak i nawlbia lungtlap cungah khan zeidah tuah? Sathi kha a lak i nawlbia lungtlap kha zei? A theh kan ti lai lo Hebrew kan hmang lai. Tlangbawi nih sathi kha a lak i nawlbia lungtlap kha zei? Ka far a tuah. Ka far a tuah ti cu sathi in nawlbia lungtlap vialte kha zei nih cover a tuah ti a theh i a theh tikah cun nawlbia kha zei nih dah khuh dih? Sathi nih a khuh tikah khan sualnak kha a lang ti lo i Pathian kha a thin a dam. Cucaah cun ka far kha hi Exodus ah sual ngaihthiam a leh khawhnak a lawng a si. Cucaah cun Noah lawng ser ah hung kir lai. Noah nih lawng a ser ah hin a lawng hi a pit lo cu. Zeicahtiah a lawng a pih lo tiah cun a rak hmanmi hriamnam khan ṭha lo cu. A rak hmanmi hriamnam an ṭhat lo caah pit te khan a ser kho lo. Ka te ah hin ka far tuah lo ahcun Pathian hi Pathian ai puang fang khi dawh si ding si cu. Hi bantuk lawng cu zeitindah kan khap kho lai a lawng kha dawk aw rung chuih piak hau ning khi na um cu. Zeicahtiah cun a sernak hriamnam kha a rak ṭhat lo caah lawng hi pit tein a rak ser kho lo. Sinain pit tein a sak khawh lo zongah Pathian nih lawng in kan khamh lai tiah bia a kamhmi a si caah a biakam ning khan Pathian nih a khamh a hau. Cu a biakam ning a khamh khawhnak hnga ding caah a biakam fehternak ka zeidah hman ka te ah khan a lak i zeidah tuah lawng kha zei ka far a tuah i Noah sermi lawng kha bol hlah hmanh sehlaw a biakam ning ṭhiamṭhiam khan Noah le innchungkhar kha kha zei an si khamh an si. Zeiruangah a zung thiam lonak vialte kha ka te ah in a zei ka te ah in zei ka te ah in ka far a tuah tikah ai dawh lonak vialte kha lang ti lo i ai dawhnak nih khan a tuah tikah Bawipa kha a thin a dam a lung a tling. Mah cun ka far timi hi sual thiam tiah tlangbawi raithawinak ah hman i Noah zawn ah cun ka te ah sathu ah hmannak a ruang a si ti ka chim ka duhmi si. A phi vun chuah ka duhmi cu Noah hi zeiruangah dah khamh a si tiah cun Noah hi zeiruangah dah khamh a si tiah cun zeiruangah dah khamh a si? Noah hi zeiruangah dah khamh a si? Pathian nih bia a kam cu. Zeidah Pathian nih bia kam? Zeidah bia kam? Lawng ser law, lawng in kan khamh lai tiah a ti. Sinain Noah nih lawng a sermi hi bon in a ser kho lo. Bon in a ser khawh lo zongah bia kan kamhmi a si caah a ti. Ka te ah in zeidah tuah piak? Ka far a tuah piak i a biakam kha zeidah fehter? Ka te ah in a biakam a fehter. Cucaah ka te ah i ka far a tuahmi hi sathi hmanthlak a si ti kha chim na duhmi si. Ka tea nih a pung sawngmi, ka tea na kan hmuh sawkmi kha sathi hmanthlak a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah Noah hi zeicah dah khamh a si tiah cun Pathian biakam a zumh caah a si. Pathian nih zeidah bia kam tiah cun lawng in bia kam. Lawng in bia kam i biakam a zumhnak cu khoika dah kan hmuh tiah cun khoika dah Pathian biakam a zumhnak kan hmuh. Pathian biakam kha a hun zumh i a zumh caan in tuah lawng a ser. Lawng a sernak hi Pathian biakam a zumhnak proof a si cu. Sinain a lawng sermi nih a khamh lo cu. Zeitindah kham? An biakam a zumhnak nih khan a kham i a lawng sermi hi cu a zumhnak i a zei a proof sawsawh si. Cun a lawng sermi zong hi a ban fawn lo. A lawng sermi hi a ban mah ban hlah a ban lo zongah Bawipa biakam a si caah Pathian nih zeidah a biakam kha a fehter ka tia in ka far a tuahpiak tik a chung he a leng he ka far a tuahpiak tikah biaceihnak ti a lut lo. Cuticun Noah le fale vialte hi ti cungah khamhnak an co ti hi vun chim kan duhmi a si. Cucaah Pathian nih Noah kha bia a kam i Noah nih a zumhmi cu Pathian biakam kha a zumh. A zumhnak kha khoika ah kan hmuh? A lawng sernak ah kan hmuh. A vun zumh le cangka in Pathian nih sathi ai ah zeidah hman ka tia in ka far a tuahpiaknak kha sathi i biakam a fehter he ai khat ti kha vun chim ka duhmi a si. A phi cu Noah lawng ka tia i ka far an tuahmi kha sathi hmanthlak a si ti kha chim duhmi si. Zeitindah ka tia ka sathi si ti nan ti khawh? First question. Zeitindah atu i ka tia kha sathi hmanthlak si tiah ka proof ning si? A hnu ah nan lai eh hi Noah i ka tia hi sathi si tiah nan vun ti te lai cu. Zeitin nan ti khawh tiah an in ti tik hna zeitin nan vun ti lai? Salome kan hnu le evangelist pa pakhat ra a chim ko ma pakhat nih a rawk phal te si a ti lai. Siah cun ka tia kha sathi a si ka ti nak hi zeitindah proof ka tuah? Lung a phui lo kha an i phui a. Ha? Lung a phui lo kha an i phui a. Zeitindah ka tia kha sathi hmanthlak si tiah ka ti? Pathian min tel in sei lo si. Silo sila siang min tel nih. Ha? A biakam a biakam ning minung chanchuahnak a hmang. Oh. Ha. Nan hngalh lo caah nolhnak ca nan ka pek ve hau. Salome rak hngalh law ka ngol bak cang hna nan hngalh lo caah nolhnak ca nan ka pek minute pahnih. Zeicahtiah cun ka kal hnu ah khan ka tia kha sathi hmanthlak si le ti le khoi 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 an in ti tikah a hrok hrok te tiah nan ti dingmi kha defend atu khan tuah cia lai mi. Pasian na ti ro cu ha Pathian nih Noah kha lawng na so lai i zeidah na tuah lai ti? Ka far na tuah lai ti na ka far na tuah lai ti ka tia in hi ka tia hi sathi hmanthlak si tiah ka ti. Hi ka tia hi zeidah si ka ti? Sathi hmanthlak si tiah ka ti. Zeitindah ka ti khawh tiah cun hi ka far hi khoika dah an hman rih tiah cun Moses nih zei nawlbialung tla pahnih cung i sathi a thekmi kha zeitindah hman? Ka far tiah hman cu. Nawlbialung tlak kha zeidah zeidah an rak tuah? Nawlbialung tlak cungah zeidah an tuah? Sathi khan la hi zeidah an tuah ṭhan? Ka far an tuah. Moses lio i nawlbialung tlak cung i an rak hmanmi ka far kha ka far an rak tuah tikah zeidah ka far an rak tuah hi? Zeiin? Moses nih cun sathi a lak i nawlbialung tlak kha ka far a tuah. Noah nih cun ka tea kha a lak i a lawng kha ka far a tuah. Na theithiam ma? Mah cun Moses nih sathi a lak i nawlbialung tlak ka far a tuah caah Noah nih ka tea a lak i a lawng ka far a tuahmi kha ka far veve a si caah ka tea le sathi kha a pungsawngmi ai khat ka tinak si. A fiang ma? Kha nan thei cang lai ti? Thei cang lai ti? Yang yang nu tan nih thei le te ko, yang yang pa tu nih cun thei lo zong ah. Ba cu bil kong deuh kan ruat lai. Mong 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 pa cun thei ko lai te ko. Kha. Ei ma cun zei ruang ah dah ka te ah hi sathi hmanthlak si kan ti tiah cun Noah nih a rak hmanmi ka far kha ka tea a si. Moses nih a hmanmi kafar tuahnak a hmanmi kha a si sathi kafar vave a si caah kafar vave Noah nih katea in a lawng kha kafar a tuah. Moses nih sathi in nawlbia kha kafar a tuah veve caah kafar vave in an hmanmi katea le sathi hna kha kha a lo. Noah nih hin sathi in a lawng hi kafar rak tuah selaw sathi kha ti nih ciah dih lai a lai. Ti nih ciah dih lai biakam feh tong tu a cang kho ti lo. Sathi ai ah khan katea kha hman ta a ruang a si. Anmah le an caan an sining tein Jesuh nih a rianṭuan ning le biakam a fehter ning kha amah le caan ning tein thawngṭha a chim. A si ahcun biakam thar na zoh si ahcun lawng hi Jesuh a si ee ti. Noah nih Jesuh a zum ma? Noah nih Jesuh zum ma? Zeidah a zum? Pathian biakam a zum. Pathian biakam chungah zeidah a um? Pathian nih kammi cu zeidah kam? Lawng a kamh i ha lawng sal lawng kan khamh lai ti. Oh semaw ti lawng biakam kha a tlaih. Lawng chung i vun dah biakam a kha lawng kha zei a si? Jesuh si. Cucaah Jesuh a chungah um nain Noah nih Jesuh ka zum ti cu a hngal lo nain Jesuh nih ai tlaihmi zeidah rak si? Jesuh, Noah nih ai tlaihmi zeidah rak si? Jesuh a si. Cucaah Noah nih Pathian biakam a zumh. Pathian nih bia kammi cu lawng a si. Cu lawng cu a si? Jesuh. Adam nih Pathian biakam a zumh. A zumhmi cu zei a si? Biakam zei a si? Ci a si. Cu ci cu Jesuh a si. An zumh dih hnuah Pathian nih tuu thi in a biakam a fehter bantukin Adam nih a zumh dih tikah ka tea in a biakam kha zeidah a fehter ve ti kha chim. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah. Amen. Cu vialte kan caan salom kan pastor pa nih a rem ti ning ai.